karya Rendra. Sajak Raja Wali. Sebuah sangkar besi tidak bisa mengubah seekor Raja Wali menjadi seekor burung nuri. Raja Wali adalah pacar langit, dan di dalam sangkar besi, Raja Wali merasa pasti bahwa langit akan selalu menanti. Langit tanpa Raja Wali adalah keluasan dan kebebasan tanpa sukma. Tujuh langit, tujuh Raja Wali, tujuh cakrawala, tujuh pengembara. Raja Wali terbang tinggi. Masuki sepi. Memandang dunia. Raja Wali di sangkar besi. Duduk bertapa. Mengolah hidupnya. Hidup adalah merjan-merjan kemungkinan yang terjadi dari keringat matahari. Tanpa kemantapan hati Raja Wali, mata kita hanya melihat Fata Morgana. Raja Wali terbang tinggi, membela langit dengan setia, dan ia akan mematuk kedua matamu. Wahai kamu, pencemar langit yang durhaka, Subagio Sastrowardoyo dalam Manusia Pertama di Angkasa Luar. Beritakan kepada dunia bahwa aku telah sampai pada tepi. Dari mana aku tak mungkin lagi kembali. Aku kini melayang di tengah ruang, di mana tak berpisah malam dan siang. Hanya lautan yang hampa di lingkung cemerlang bintang. Bumi telah tenggelam, dan langit makin jauh mengawang. Jagat begitu tenang, tidak lapar. Hanya rindu kepada istri, kepada anak, kepada ibuku di rumah. Makin jauh, makin kasih hati kepada mereka yang berpisah.
apa yang ku kenang? Masa karena waktu tidur dekat ibu dengan membawa dongeng dalam mimpi tentang bota dan raksasa peri dan bidari, aku teringat kepada buku cerita yang tersimpan dalam lemari. Aku teringat kepada bunga mawar dari Elisa yang terselip dalam surat yang membisikkan cintanya kepadaku yang mesra. Dia kini tentu berada di jendela dengan Alex dan Leo, itu anak-anak berandal yang kucinta. Memandang langit dengan sia, hendak menangkap sekelumit dari pesawatku, seleret dari perlawatanku di langit tak berberita. Masihkah langit mendung di bumi seperti waktu kutinggalkan kemarin dulu? Yang ku cita-cita, tak ada lagi cita-cita, sebab semua telah terbang bersama kereta ruang ke jagat tak berhuni. Tetapi ada barangkali, berilah aku satu kata puisi daripada seribu rumus ilmu yang penuh janji yang menyebabkan aku terlontar kini jauh dari bumi yang kukasih. Angkasa ini bisu. Angkasa ini sepi. Tetapi aku telah sampai pada tepi. Dari mana aku tak mungkin lagi kembali. Ciumku kepada istriku, kepada anak dan ibuku. Dan salam kepada mereka yang kepadaku mengenang. Jagat begitu dalam. Jagat begitu diam. Aku makin jauh. Makin jauh dari bumi yang kukasih. Hati makin sepi, makin gemuruh.